Ok. Bon, malheureusement, tablette, so ما راح تشتغل التابلت هلا فراح اشرح اكشلي واذا لازم لنا نستعمل الوايت بورد راح اضطر اكتب بالماوس so بس توضح شغله بعتقد انه صار في شويه لغط حواليا الفكره انه بأكثر من سنة أو فات هي مش أول مرة دايما بيكون الوقت ضيق بسبب الإضرابات وما شابه يعني بسبب الاستقرار بشكل عام بلبنان والاستقرار الأكبر بالجامعة اللبنانية so الفكرة إنه لحظة صغيرة بس شوفني معي تسألني الفكرة أنه نحن ما في عنا كتير شابيترات أو فات كي سون انكلو الانفورماسيون معروفين so الفكرة أنه خلال الساعات اللي عم نلتقى فيهم نحن بالأسبوع حكينا من قبل بس رح أرجع أوضح مش رح بيكون عنا الوقت اللي كافي أو فات لحتى لي نحن نتكل انه بس هو الساعات يعني وكأنه نحن عم نحضر بصف او شيء وبعتقد هيدي الابروتش كل الاساتذه عم يستعملوها بمعنى انه كل الاساتذه عم يبعثوا لكم فيديوز وبظن بيطلعوا معكم مره او اكثر ما بعرف بالاسبوع كرمال اذا عندكم اسئله هلا انا عم حاول لما عم نطلع نحن اني احكي كاني عم بشرح بالصف مشان يلي ما قدر لوحده يعني هالشي يعمل له شويه موتيفاسيون ويساعده شوي على الفهم بس ما بدنا نتكل يعني ما بدكم انتم تتكلوا انه سيو لفات انه والله نحن ايه وصلنا بس لهون مع الاستاذ باللايف سيشنز لانه نحن اذا نتكل بس على اللايف سيشنز ما رح بيكون عندنا الوقت الكافي وهذا الشيء معروف بمعنى تاني انا بعثت لكم او فات شو اسمه هيدا لحظة بس بعثت لكم على الجوجل كلاس روم لي شابيتر وهلا انا بعثت لكم اول شابيتر كله رح ارجع بعث لكم شابيتر 2 وراح بتشوفوا بالشابيتر ده هو اللي فيه شغل أكتر افيك دي زيكسيرسيس فراح حاول أنا ابتداء من الأسبوع الجاي اللي حشوفكم فيه إن شاء الله إنه نفوت دغري بشرح كيف منتعامل ومنحل لزيكسيرسيس سورتو بالبارتي دي شابيتر ده فأونستلي يلي صار معه وقت وطلع على المعلومات راح بيشوف إنه المعلومات أول شيء مش كتار ومش صعبين وفي عدة أسباب لهذا الشيء أول شيء الوقت ثاني شيء ستوكور اوبشنال دانتروداكسيون السنه الجايه رح بتشوفوا اكشلي كور منه اوبشنال يعني كل التلاميذ رح بياخذوه عن الفيزيك دي بارتيكول ف ما فينا نروح كثير بالديتاي لفيزيك دي بارتيكول بالوقت اللي فيه مجموعه من رفقاتكم هن اصلا ما بياخذوهم ونفس الشيء بالنسبه لغير فيزيك مثل الفيزيك دي سيمي كوندكتور جوبونس بقضي ثالث سنة في بارتي منه هي انترو اوبشنال anyway. شفنا نحن مرة الماضية الموديل ستاندار حكينا عن الموديل ستاندار يلي هو كلاسيفيكاسيون دي زيليمون سوب اتوميك دي بارتيكول اليمونتير هذا اللي بنسميه الموديل ستاندار سي كومون اون كلاسيفي لا ماتيير او نيفو اليمونتير دي بارتيكول وشفنا انه في دو غراند classe, puis les particules qui forment la matière, puis les particules qui forment ce qu'on appelle des particules d'échange. Donc plus particulièrement, ce sont des particules اللي هن مسؤولين عن كل شيء خاص بالinteraction. Donc quand on parle d'échange, c'est un échange entre les particules de matière
وهل الإشانج هذا il se traduit par une force. D'accord. طبعا هون عم نحكي عن les choses vraiment élémentaires. يعني مش راح بتشوفوا dans cette classification, مش راح بتشوفوا des protons. Parce que les protons ne sont pas élémentaires. OK. راح بتشوفوا des électrons parce que les électrons sont élémentaires. Donc, il y a un lepton ou le quarks. Le lepton, c'est toujours des fermions. Le lepton, en fait, les électrons ou le muon ou le neutrino. Ou le lepton, yani. Fait particule, c'est le lepton. عندهم دي بروبريتي هدول البروبريتي انتو فو دوفي لي سافوار عندهم سبين ان دمي باسكو سو سون دي فيرميون دونك ايل اوبييس ا لا ديستريبيسيون دو فيرمي ديراك هان سي بور سولا كون لي ابل فيرميون عندهم دي شارج انتيير او نول شارج انتيير او نول داكور شانك الالكترون مثلا كي في بارتي دي ليبتون عندها شارج اليمونتير موانز او يعني موان 1.6 10 puissance 19 كولوم ما في عندكم فيرميون او ليبتون عنده ان فيت فان فيرميون بلا بس ليبتون ما عندكم ليبتون عنده شارج موا ان دمي او موا ان تيير مين يلي هو ان بارتيكول دو ماتيير بس عنده شارج كي ني با انتيير هو الكواركس اوكي سو الكواركس فينالمون سي لوتر بارتي دي فيرميون دونك لوتر بارتي دي بارتيكول اليمونتير كي فورم لا ماتيير عندهم دي شارج qui sont fractionnaires, positifs ou négatifs, ou le quark nafson a 6 différentes faveurs. Okay? On va essayer de voir ça un peu dans la suite. Voilà. Alors, vous avez dit que les électrons élémentaires ou le quark élémentaire, le proton, neutrino, enfin neutron, yani les particules les majoudines dans le noyau, ils se trouvent où? En fait, ils se trouvent dans des états de combinaison, des états liés entre les quarks et les antiquarks. Ces états-là, bien un nouveau groupe, yani issu des quarks et antiquarks, donc sous les fermions, hein, le groupe تحت الفيرميون, parce qu'il est formé par des quarks, mais ça met des hadrons. Alors, bel hadron في كمان دي فيرميون دي بوزون هلا بتقولوا لي ضعنا يعني فيرميون بالاول بنرجع كوارك بنرجع ادرون بنرجع فيرميون هيدا بدكم تقولوا مثلا مثل كيف بدي اقول لك مثلا الجد اسمه محمد الابن اسمه مصطفى ابن الابن اسمه احمد وابن ابن الابن اسمه على اسم جده اوكي سو هذا اسم بس سو هيدا مش هو ذاته هيدا بس عنده نفس الاسم المهم انه بنفس شجره العائله اون فيت اوكي سو في عندنا الباريون والانتي باريون عندنا البوزون اللي في تحتهم الميزون وتشوفوا انه لي بارتي او لي بارتيكول كي سون فورمي بار ان اسامبلمون دو 3 كوارك او انتي كوارك سون دي فيرميون سو لي ادرون دونك سي دي فيرميون ادرون هان Bainama, les hadrons, les bosons qui sont sous les hadrons sont formés par. Attendez. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Fais-toi plaisir. Non, mais pourquoi pas? Ça fait plaisir quand même, je veux dire. C'est pas nécessairement plaisir qui est pour la santé, mais ça fait plaisir quand même. Ouais. Attends. Je vais faire ça. Tout à l'heure, c'était là l'OTAN, Luxembourg. Oui. Donc moi, j'ai vu avec François hein, tout à l'heure, on verra, on va peut-être, ben, je ne sais pas si aujourd'hui ou demain, mais on va, comme on a dit hier, on va regarder avec Marianne. Ouais. Et puis, si c'est bon, ben, je commencerai à parler avec. Rien ne va pas te mettre des papiers sur le
Marianne te mettra pas de bâton. Ouais, enfin, si tu veux, finalement, enfin, franchement. Marianne te mettra pas de bâton. Il n'y a pas de problème. Simplement. Jamais. Sur clair, en fait. Jamais. Maglone pose la question. Et Marianne n'était pas dedans. Elle se fait détruire la tronche. Ouais. Moi, j'avais toujours une théorie qui s'appelle la théorie de la vitrine. C'est-à-dire, en fait, ben, toi, la vitrine, tu mets les grands têtes au courant de tout. Ouais. Puis toi, derrière, dans le magasin, tu fais ce qu'il faut, quoi. C'est normal. Écoute, allez, je te remercie. Tu n'hésites pas. Hein, non, je vais. Non, si je n'achète pas, ce n'est pas pour. Non. Voilà. Ouais, celle-là, elle est light. Hein. Oui. On ne fera pas beaucoup de mal. Ah, c'est moi. Attendez une seconde. Oui. Merci, c'est gentil. Ok. Sam'ini halla. Allô. Allô. Désolé parce que j'ai le مدير là عندي مشان ياخذ مني سيجاره en fait. So كان عم يلف سيجاره من عندي المدير تبع المختبر ف I'm sorry اضطريت اني اوقف شوي. OK. Bon, donc hein, d'accord, en fait, on peut très rapidement comprendre que pour avoir une charge, tout à l'heure, le proton a une charge entière. Yani, pardon, la charge d'un proton est 1 électronvolt ou 1 E, 1,6 10 puissance moins 19 coulombs. Et donc, très rapidement, Financhouf, en fait, nous, puisque les quarks ont déjà des charges fractionnaires, 2 tiers et 1 tiers et moins 1 tiers, etc. Donc, quand on a 3, ça veut dire que ces particules-là, Rahitlaman, a des protons et des. Enfin, des protons, surtout. Par contre, les neutrons, Rahibay no manahon. Là, nous, les neutrons ont une charge nulle. Donc, Anama fini. En fait, parce les protons, daroul ikounou des 3 quarks ou 3 antiquarks. Là, nous, la charge du quark est en tiers. Hein? Voilà. Donc, bien sûr, là, nous, l'hadron formé de 3 quarks, ils vont faire former ce qu'on appelle les protons, etc. Donc, ils sont soumis à l'interaction forte, donc l'interaction nucléaire. D'accord? Et dans le quark entre eux, ils vont être en liaison très très forte, interaction forte. Et quand ils forment les protons, ben les protons entre eux aussi, ils vont avoir une très très forte liaison. Donc ça, on a fait la dernière fois parce que je suis revenu très rapidement. Là. Les particules d'échange, je suis pas sûr qu'on a très très bien parlé de ça, donc on va se rappeler très rapidement. En fait, c'est les particules d'échange, ce sont des représentations des forces d'interaction. D'accord ? Et Irjabou, là, une fois encore, modèle standard, ou est modèle pour expliquer l'univers. L'univers est formé par des particules, et entre les particules, il y a du vide, du point de vue matière, normalement. C'est tout à l'heure à l'organisation des atomes. Entre les atomes, il y a du vide. Mais par contre, ça forme quand même l'univers. Donc ce vide-là, il est vide du point de vue matière, mais il n'est pas vide du point de vue force, du point de vue champ, du point de vue d'interaction. Et la façon de représenter ça, on a des particules virtuelles, ou des particules d'échange virtuelles, hein, qui représentent ces forces d'interaction. سو بهالشكل صار عندنا نحن موديل عم كل شيء موجود بالunivers عم نفسره بوجود دي بارتيكول احيانا بيكونوا دي بارتيكول دو ماتير احيانا بيكونوا دي بارتيكول ديشانج شو هن الانتراكسيون الموجودين؟ دونك انا لي انتراكسيون فابل دكا
On a les interactions électromagnétiques, donc force électrique et force magnétique. On a les interactions fortes, principalement responsables des interactions nucléaires, entre les quarks, entre les protons, etc. Et on a les interactions gravitationnelles. Donc, qui sont les particules que représente ça? En fait, le photon, ça représente les interactions électromagnétiques. Yanni, en fait, je vais vous montrer peut-être tout à l'heure, on peut représenter une force de Coulomb entre deux électrons par l'échange d'un photon entre ces deux électrons. On va voir comment. Le boson de Higgs, qui a été découvert très récemment, responsable d'interaction gravitationnelle. Voilà. Les gluons, si vous voulez, ça vient de glou. Les gluons, c'est responsable des forces nucléaires très fortes. Et puis, on a les trois bosons faibles responsables des interactions. Ok, c'est mis dans ce tableau. Donc, on finit par ça. Voilà. Docteur. Oui. Parce que c'est ça, le boson de Higgs, où est responsable d'une interaction gravitationnelle ou bien. Attends, maintenant, tu as fait déjà fait, please. Le boson de Higgs, où est responsable d'une interaction gravitationnelle? Alors, en fait, on a marre que l'interaction gravitationnelle ne fait pas partie du modèle standard. Ne faisait pas partie du modèle standard. Ne faisait pas partie du modèle standard. En fait, c'est l'histoire du modèle standard ou l'histoire de physique des particules qui est à tout en cours de d'évolution. Hein? Donc, le boson de Higgs, il a été très récemment découvert. Hein? Je pense que ça a été découvert finalement au fond du tableau. 2012, je pense. Ouais, 2012. Hein, sachant que il y a les Hubble et Campbell 1995. Hein. يمكن في منكم كان بعضهم صغار او يمكن ما بعرف اذا كانوا ما خلوا يمكن بعد. So c'est relativement nouveau. Hein. Ou maintenant il fait partie. En fait, si tu regardes le modèle standard, voilà. C'est ça le modèle standard. Alors, il y a au-delà du modèle standard. Il y a des expériences. Il y a au-delà du modèle standard. Il y a des expériences. Il y a des expériences. Donc, oui. Il fait partie maintenant. Je ne sais pas. هو كمان هيك بكره عم بسألك يعني هوني حاطين الجرافيتون يعني في حد وي وي سي او دولا دو موديل ستاندار يعني هو الجرافيتون سي يعني انا بعرف انه هي سي اون بارتيكول ايماجينير ريسبونسابل للانتراكسيون جرافيتاسيونيل وبوزون دو هيكس aussi regarde l'interaction gravitationnelle avec le graviton. Il y a un de spin 2, un de boson de Higgs qui a un spin 0. En fait, ça dépend de ce que tu vois de. Je ne sais pas si tu concept de l'interaction gravitationnelle. L'interaction gravitationnelle, il y a une interaction entre n'importe quelle deux masses. D'accord? Il y a l'idée de gravitation, il y a une force de pesanteur. Inconsciemment, je pense que la gravitation, c'est la force de pesanteur. Parce qu'en fait, il y a une force de gravitation entre nous. Le pesanteur, les particules de poids, il y a une force de gravitation entre la Terre. Parce que n'importe quelle de masse, ils ont tout le temps une force de gravitation. C'est au niveau newtonien. D'accord? Donc, le boson de Higgs, il a peut-être
en fait, ou fichier ismo champ de Higgs. Nous allons voir c'est l'effet du passage d'un boson de Higgs, donc le champ qui est créé par le passage d'un boson de Higgs. Là, nous allons voir que nous allons voir les particules. Le boson a marché, mais finalement, nous allons voir c'est l'effet du champ qui est causé par le déplacement d'un boson de Higgs sur les particules dans lequel qui se trouve dans ce champ là. Hein? Il y a une inshallah on a l'internet parce que représentation en fait. خليني اكتب عندي شمال سان اللي اكثر واحد قدر عمل ريبريزونطاسيون للهيجز فيلد والهيجز بوزون ريبريزونطاسيون بار ان بتي فيديو ببعث لكم اياها بتفهموا قصدي اكثر اللي انا عم جرب اقوله سو تو ماي نوليدج il est dépendant enfin il est responsable ou contribue à l'échange de l'interaction gravitationnelle. Des arguments qui peuvent me contredire, très bien. Il faut juste montre-les-moi en fait. D'accord? C'est bien. Voilà. Ok. Alors, dernière chose dans ce chapitre, où est le système d'unité internationale? La physique des particules, on n'utilise plus le système d'unité internationale qu'on connaît, donc qui est basé sur les trois entités fondamentales de longueur, temps et masse ou énergie. Tarfoun, le système d'unité, considère le mètre comme l'unité de longueur, la seconde comme l'unité de temps, et le kilogramme pour l'unité de masse ou le joule pour l'unité d'énergie. D'accord? Le problème, c'est que la physique de particules, en termes de dimension, on est très, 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 très petit. On est dans les 10 puissance moins 12, moins 15, moins 18 peut-être. On est sur des échelles de temps. Il y a les interactions, la vitesse sont très élevées, les interactions prennent un temps très, très, très faible. Donc, on est très, très faible, plus faible que le seconde. Pareil au niveau des masses. On a des faibles masses, mais on a des très fortes énergies. Yani, nous, si on utilise le système MSK, yani, mètre, seconde, kilogramme, nous allons travailler avec des grandes quantités. Nous allons écrire des grandes quantités. Nous particules 10 puissance moins 16 qui multiplie je sais pas, le temps qui fait 10 puissance moins 18 secondes blablabla on va travailler avec des grandes quantités. Donc on utilise un système qu'on appelle système d'unité naturelle. Système d'unité naturelle bitikel ala charltain bitikel ala premièrement que la vitesse des particules en fait sera toujours une fraction de c les hautes vitesses de la lumière, parce que là, ces particules-là possèdent des vitesses très élevées. Ou quand même, il y a le moment, il y a une masse ou l'énergie, il est fraction de h bar, une constante de Planck. Donc, quand on commence à représenter les particules subatomiques, avec des unités qui sont relativement différentes, parce que finalement, si on fait la conversion, on revient à la même chose. Yani, nous avons dit que la vitesse, c'est le C. Yani, on a un petit où la vitesse, par qui dit C. Parce que nous avons la vitesse de la particule, 0.3C. Hein? Le moment cinétique, il est où il est par unité de H bar. Ou l'énergie qui est par unité de électronvolt. Lèche la 1 électronvolt est 10 puissance moins 19 joules. D'accord? Taban, nous, puisqu'on a des énergies qui sont très élevées, qui en général dans le domaine de méga électronvolt.
Bien maintenant, les entités de base hein, du système, ça n'est vitesse, le moment cinétique ou l'énergie, les entités physiques qu'on va utiliser comme fondamentales dans ce système-là, c'est CoH par électronvolt. Donc, comment on exprime les autres entités? Qui fait ça à la longueur, à temps, à la masse, à l'énergie? Behind the system. Donc, faisons des petits exercices. Donc, quelle est l'unité de longueur dans le système naturel, ce qu'on appelle système d'unité naturelle, le sun? Ce qu'on doit faire, c'est de chercher les facteurs avec lesquels on doit multiplier pour éliminer les unités qui existent en système international et qu'il ne restera que des unités du système sun. Je m'explique. On a la longueur. La longueur, c'est en mètres. D'accord? Si on divise par HC, H bar C, ok? راح بتشوفوا انه المتر والمتر راح بيروحوا والسكوند بالسي والسكوند منزون بالاشبار كمان راح بيروحوا راح يفضل ميجا الكترون فولت منزون دكور دونك اللونغور ايت اكسبريمي بار 1 متر ان فات ايت اكسبريمي بار l'unité de mégaélectronvolt moins 1. Tu lui dis, le معنى, كيف يعني longueur, on va mettre une unité 1 sur énergie. Bon, c'est la conversion dans le système sun. Même chose pour la seconde. Pour la seconde, si on divise par h bar, quand même, il y a un mégaélectronvolt moins 1. OK? D'abord, on fait un h bar c, on fait h bar. D'accord? Donc, l'ordre de grandeur ou la dimension de la longueur du système d'unité naturelle, c'est la masse ou l'énergie, donc le mégaélectronvolt à la puissance moins 1. Ou le temps, quand même, 9 chi. Donc, la longueur et le temps, on donne 9, c'est la dimension pour les particules subatomiques. Ce qui est quelque part pas très étonnant, hein, vu que la mécanique utilisée dans ce cas-là, c'est de la mécanique relativiste. Il y a la conversion. Donc, comment on passe d'un système d'unité à un autre système d'unité? Ou belkon, yani behind the chapitre, ce genre de question, il peut se poser à marquer examen. Ok? Le dernier genre de question qui peut se poser ou des questions sur le modèle standard. Classifier les fermions, et quelles sont certaines propriétés des fermions, ou choisissez la bonne réponse, hein, un peu comme ça, on marque le chapitre 1, ou bien finalement la conversion, le passage plutôt, d'un système à un autre. D'accord? On suit la méthode suivante. Il y a une méthode en fait. Donc si tu as n'importe quelle entité physique, donc ma chef de choix, كنا عم نحكي عن المتر كيف شو هو المتر بالسيستم دونيتي ناتوريل او شو هي السكوند بالسيستم دونيتي ناتوريل فيك تاخد اي شيء تاني شو هو شو عرفني التورك مثلا بالسيستم دونيتي ناتوريل سو حي الانتيتي اذا بدنا نروح من السيستم دونيتي انترناسيونال كون كوني فير لو سيستم دونيتي ناتوريل سان on suit la méthode suivante donc انا en fait j'ai essayé de la mettre en forme de méthode. Dans le système international, on sait les unités de base. On les connaît, les unités de la base. D'accord? Donc, joule pour l'énergie, seconde et mètre. Donc, toute grandeur physique pourra être exprimée dans une certaine combinaison de cette forme-là. E à la puissance P, L à la puissance Q, T à la puissance R. E, c'est l'énergie, L, c'est les dimensions, et T, c'est le temps. Avec des puissances. So, إذا كانت مثلاً مثلاً عم نحكي عن الفيتاس, vitesse ou mètre par seconde. So, mètre par seconde, il y a une longueur sur temps. En termes de dimension. Il y a le Q égale 1, P égale 0, ou le R égale moins 1. So, aïe entité dans le système international, je peux la représenter par une puissance, par une pondération hein, de ces trois combinaisons, de la combinaison de ces trois hein, quantités fondamentales. Voilà, un exemple. Pour n'importe quel, pour la vitesse, pour le temps, par exemple, pour le temps, R égale 1, Q égale 0, P égale 0. C'est la même temps. OK, voilà. Alors, le système international. Alors, le système d'unité naturelle, comment on l'exprime?
la dimension d'une même entité dans le système Sun est donnée par énergie à la puissance P moins Q moins R. Yani, la seconde. La seconde, nous savons, dans le système international, seconde, ils ont dit sous cette forme-là, généralisé E à la puissance P, L à la puissance Q, T à la puissance R, P égale 0, Q égale 0, R égale 1. Il dit seconde. Donc, qui veut dire la seconde, il y a même entité à la seconde, parce qu'il veut dire dimension de la ou l'unité de la système SAN, c'est E, yani énergie, à la puissance P moins Q moins R. Donc, je vais dire le PM de choix est 0, moins le Q 0, moins le R 1, moins 1. Donc, énergie à la puissance moins 1, il y a MEV moins 1. Ce qu'on a trouvé tout à l'heure, hein? On. MEV moins 1. D'accord? Donc, finan tabba aïdashi à la n'importe quelle autre chose. Regardez par exemple l'action, la vitesse. Hein? L'action dans le système international, c'est P, Q égale 2, R égale moins 1. Je suis yani. Yani, P, il y a l'énergie. Donc, joule. Hein? Mabtaïyan, joule mètre carré par seconde. C'est une vitesse mètre par seconde. Là, le Q est puissance de L, ou R est puissance de T, ou le P est puissance de l'énergie, dans le système international. D'accord? Donc, la vitesse, en fait, ils avaient le système sans mandou dimension d'énergie. Il y en a E à la puissance 0, il y en a 1. L'éche, là, nous, c'est l'unité d'avoir où est C. Donc, c'est bien le cas, les Heidi. En tout cas, il faut un abc 3 10 puissance 18 mètres par seconde, le système international. Parce que le système SAN, ça le harf, c'est où est l'unité. Ok? Je n'ai pas de dimension où est C. Vitesse est exprimée en C. D'accord? Pas de dimension d'énergie. Là, nous mettons sous, nous Heidi, le PQR, qui est puissance de E, de l'énergie. D'accord? Donc, Anna, je vous laisse un tout jar bourrol. Ok? Ou à m'elkon, nous, la ptenselou, pour coup sûr, sous elle, un nous, peut-être un tout petit peu plus compliqué que ça quand même, bah, un tout petit peu, un connaît haoulo en fait, des entités, un système international, le système SAN. Ou en fait, finalement, un petit jeu, finalement, un petit jeu, et ça habit, ou un rouh bel maloup. OK بس طبعا بدي اعطيكم شويه انديس لتقدروا تروحوا من p moins q moins r لتعرفوا شو هي البي وشو هي الكي وشو هي الار possiblement OK voilà finalement hein, مشان هيك هون بيطلع عندنا الفيتاس puissance 0 يعني بيطلع الunité 1 ليش لانه en fait dans le système international enfin naturel système d'unité naturelle n'atteber hein, par assumption par convention nous h bar égale c égale 1 hein. So ma poule ana vitesse égale 2c qu'est-ce égale 2 parce مجرد ما كون عم بحكي بالسيستم انترناسيونال ناتوريل معناتها هي 2c وهذه مستحيل تكون موجوده باي ذا واي hein. Donc راح نشوفها بالشابتر الثاني بس هايدي راح تستعملوها كتير بالشابتر الثاني اللي هي الفاموز ريلاسيون دينيرجي داينشتاين E2 égale P2C2 plus M2C4 puisque C égale 1 هايدي بتحول ل P2 plus M2 d'accord بدها شوية تمرين بالإيد لأنه en fait on peut se perdre نحن معودين أكتر بنا معودين على كونسبت انه في شيء بيروح بس هو اكشلي بعده موجود بس نحن بس افترضنا انه بيساوي 1 اوكي سو رح بنشوفها بالشابتر 2 المره الجايه رح نستعمل كثير هيدي الايكواسيون هيدي الاكسبرسيون دون لو فورما سان كرمال نقدر نطلع لي زينيرجي اي لي فيتيس دو سيرتان بارتيكول لور دي كوليزيون دو بارتيكول سوب اتوميك اوكي حدا عنده شي سؤال؟ بو. إذا ما حدا عنده أسئلة أنا حوقف هون أوكي؟ بتصور أن أنا بعد ما حطيت لكم ديز إكزرسيس يمكن على جوجل كلاس روم هن موجودين على الويب سايت
بس رح أحط لكم إكسرسيس إذا بعد ما حطيتهم على جوجل كلاس روم مشان على هذا الشابتر مشان تشوفوهم. ورح أحط لكم كمان إن شاء الله اليوم بالليل هالحكي الشابتر 2 بارتي 1 دو شابتر 2 مشان نحكي عنها الأسبوع الجاي. بكون معكم وقت تشوفوها أنتم من هون الأسبوع الجاي وتجربوا تشتغلوا فيها لوحدكم. دكتور تفضل. نحن هلا يعني تقريبا ماشيين معك، نحن مفروض شيء نسبق عليك، يعني مفروض نحن نكون درسين اشياء انت مش شرحها، بس نفوت على اللايف تشرح لنا اياها اما اذا عندنا اسئله عنا، ولا نمشي اون باراليل معك؟ انا بقترح انك تمشي قبل شوي، مشان هيك انا راح ابعث لك اليوم ان شاء الله المثل شابتر 2 بارتي 1، هيك انت بتشوفها قبلي من هون للاسبوع الجاي تشوفها. اوكي، مشان إذا عندك أسئلة، إذا في شيء أنت ما فهمته يجي شرحي يثبت لك الفكرة براسك أكثر، وفيك إذا بدك تنتظر وتعمل بالمقلوب يعني مثل ما أنت بدك. أوكي تخبيان بون. طيب إذا ما عندكم أسئلة أنا رح وقف بقى هون، واليوم بحط هيدا الصف الشرح اللايف بحطه على الكلاس روم وببعث لكم الأشياء اللي اتفقنا عليها. أوكي بون، هلأ بدو يطفي لوحده.